Bonjour, bonjour. Kodanga nakai mbela matsika. Magagagaga zaba kamni toetsika côté ao zegny. Lemn'olo profitera magnararotro. Mbala pitanako naka mbary rentseny. Ambakio. Izy koa misy olo mampangala vola ry fa zo bojo nagnanaovany fanjakana zo agnambarana ro ko misy olo mitady vola ambary io ary ambarana ro zay magnambara izy zay n'olo mitady vola ry araiky misy raha magagagaga zabaka amtoetsika côtier atsika valatra ino moa raha idirany ampoma vavy mahito amy loko ino maviany loko manonga 80,000 kilo ny loko dego efa loko hoanitsika tsy boka ambilobe iny idirany kapokambary vary kapokambary adego manonga atsika tsy mina vary boka ambilobe tsy mina vary boka ambanja iny idirany kapokambary amy poma vavy iny maidirany kapokambary amin'ny iny maidirany sima amy poma vavy efa polo boka amitsika ao polo amitsika ao iny idirany sima amy poma vavy mahito dikany problème jiaby io amitsika fa tsika mila faly agnametsiny fanjakana mitany ny asa tsara iny idirany loko 80,000 kilo asika mina loko boka ia tsy loko amitsika ao vary hoantsika boka ia tsy boka amitsika fo boka ivrano misy vary boka ambilibe io tsy boka ambanja izy koa raha n'olo ambanja iny manonga mety ho normal fa ro itsakany fa raha boka ambilibe mijotso sambava mandeha digo ina ve raha jiaby lafo atsika maro amitsika magnararo paty bako faly magnametsiny fanjakana atsika tsendiky mila miezaka boka amitsika hato ny problème ty kapokambary digo manonga kapokambary tsy avoavangan'olo ina vira idirany kapokambary ndraiky poma vavy ambarako ny zavako aby tsara mazava le raha atsika amizay faly agnametsiny fanjakana efa le problème tsy boka amy fanjakana fa boka amitsika atsika zata magnararotro problème raha elo hoe manonga vidin-draha jiaby manonga raha jiaby poma vavy mahitoka kapokambary digoay manonga poma vavy mahitoka kilony loko manonga poma vavy mahitoka simame tsy avoavanga fera tsy avoavanga efa poro amitsika ao mampiasa ely koa atsika amizay mivola pitonda fanjakana pitonda fanjakana misy défaut ndro fa ny tegna ny défaut atsika fo mamono atsika sabo azony anaty volako azony ho tsara aomby tsika maboka ia ho antsika atsika mihina omby boka vemaro boka amitsika ao ato atsika boka ambilibe io iny dirany priniena manonga poma vavy mahito atsika tsy mangala aomby boka ambanja atsika mangala aomby raison tsika savaty ambilibe sambava vemaro amy sisisn'igny mazo igny tany ingalatsika omby manonga priniena marandena riba prina omby manonga fo efa poma vavy mahito tsy haiko idirany prina omby amy poma vavy mahito mahagaga zany
zay veko zamikoa tsy azo karakôry tsara problème ty moa am fanjakana fa amitsika civil tsisy dira mpo mahito mokaranao manonga dimanjato mokara raiky tsisy dirina amizay fa atsika misy magnararo apaty mahita problème raha ely manonga vidiny vary manonga vidiny siramamy manonga vidiny dajiaby siramamy amitsika siramamitsika tsy avavanga efa tsika managna poro raha jiaby mibokaboka mporo tsy avavanga atsika ao loko atsika tsy mina lokon'olo atsika misy loko boka amitsika ao boka ramena boka babaomby boka pasindava loko antsika tsy haiko avy lokotsika loko tsy avavangan'olo tsy kilekelelo mavanga loko mamaginenareo koa ndiavako aby zay ny mahagagy aloana atsika namiatsigny fanjakana zava-tsendika anao zava-tsendiko karaktera anao zava toetrinao anao tegna mamono vahoaka anao tegna tsy tia vahoaka anao io fa atsika faly magnamiatsigny fanjakana karakory mataony fanjakana mba izatsika na atsika samby atsika fo mifamorery na to ro magnanika tio fanjakana normaly amindreo le raha mandalo atsika tsy solidarité alotsenjiky atsika jiaby mirehy mifankatia atsika jiaby mifankatia automatique fanjakana magnaraka atsika vola fa atsika tsy fankatia ke karakory mataony fanjakana hitandegna atsika za mivolagna rafa araiky mivolagna rafa araiky mivolagna rafa araiky mivolagna rafa tsy regniny misabadidika jerinany mandiny koragna atsika maro loatra solution raiky fo atsika mila mifankatia mila mitandegny volagna atsika jiaby araiky ambara atsika iri fanjakana bio regnindreo tsy seka koatsan'zay fa atsika koa tsy fankatia atsika tavela karaha io fo araiky magnantsora ty araiky magnantsora ty araiky fa rano rombotry atsika jiaby mila miaraka atsika mila misy solidarité mifankatia tsendika atsika jiaby miaraka mitologno magnambara président zegny problème nevaditra vahandro problème atsika jiaby mitologno magnambara problème tsika premier ministre zegny problème ne regniny fa atsika ifantsolontsoly fo tsy regnindreo baka solidarité to atsika fankatia mifankatia atsika jiaby mifampitandriasa volagna atsika jiaby mivoleza fampitsikotsiko mivoleza fampitatatata mivolagna tiategna amy président igny mandeha mamoravatomanga mandeha igny laty wagna zahaba raha matsara anao atsika iady tanàna atsika jiaby io fa tsy tsikotsiko nataotsika ny akaratsy namagna nataotsika atsika mila managna solidarité atsika jiaby afatra atsika jiaby amiatsika iro ty zegny afotranay président afotranay jiaby tsisy volagna mantsimitsipiky regniny président zay jiaby mivolagna zava lavany regniny président zava kakao regniny fa tsy olo araiky magnano micro tokany igny anao za raiky fo non atsika jiaby mila managna solidarité mila mifankatia atsika zegny tselika ezaka ataotsika atsika ifankatia mifankatiava mandeha normal fa ady fombo tsy solution atsika mila mifankatia atsika mifankatia mikoragna tsara atsika amiatsika olo maventitsika point tsy seka koatran'zegny mandeha ho azy raha atsika jiaby fa atsika jiaby famono faty iady fo atsika tavela mahantra fo aloha atsika jiaby miaraka zegny zalahy raha nangatatsika zay azy eo taotsika zay côté ty adego ty zay mila raha karaha zegny io mety président volagna meko delena aloha fanjava raiky tsy azotsika le raha igny io tsika mitroatra mitady koa gn'ila ty
asa majenga zemle gade president dele fanjavarek siado yorum toto mitad kuwa sambava ulu jammer kan vuna sambava lavanin sambava amboara president fa yengane jabi ulu jabi mer kam tsanga mande normal zo zenyez ka totsika jabi atsika mileman solidarité tsika jabi atsika ngavtu Madagascar fa fanjakana bikoto za atsika ko adna rekti kara ko to tondo mtsika ampien rotika ba champion rotika est-ce que atika bila manganu solidarité tsika jabi mi fankatia mi famptuni e vitika jabi ametika iro atika zako kara ko tondo tsika zenya afta ba kwa pe fa tsipo mavav maitu angana vonero vidinda jabi la famtikani aza tonero skill po mavavi rajab manunga varu antika valta chiboka mbanza aumbu chiboka mbanza sima chiboka mbanza vidin fera chiboka mbanza aumbu antika chibokani chiendes na lo mangana rotu boka mbanza na teka tu mtaka yo rajab antika boka mtikao il faut tika milan fankatia fatsi mangana rotu rati rubuka prinda jab manunga non ambila twetu atika fu mapjal vowo katika fatis fanzakana mapjal vowo katika si fanzakana mangir katika apanunga vidirana ro jabo atika fu piasan la mairie si mangano asan si surpangana masu pivaltu zenu mapanunga valtu nani pitalalanga vidinda jab tu visa si vidinda beno 5 000 nakaki 10 000 isogulma non ko 5 000 kapogamba demandato jabu kada zefa chana mampire la teno to mbaya la tika jel lumuru chimanjado izini mamureda tika kada zenga bakwa bizu fa inga after la kana dem tika tel ginanti par partager isakurum tsaku mangala saza is bizu big up.